א פלא פון א מעשה, א איד האט דערציילט פאר רבי דוד שמואל אז זיין טאטע האט געהערט פון א איד אליינס, דער איד וואס האט דערציילט די מעשה, דער בעל המעשה אליינס, ער האט געהאט א שותף, א מאדערענע איד, און זיי פלעגן קויפן properties פון גוים, איבערמאכן, flip ן, טון ביזנעס מיט הייזער, זיי פלעגן עס איבערמאכן אזוי האבן זיי עס פארקויפט. דער מאדערנע איד האט געהאט א משוגעת, פאר האט גע close ט אויף א deal האט ער איז ער געגאנגען צו א fortune teller, ער האט געדארפט האבן איר הסכמה צו וויסן אז עס איז א גוטע deal. ערלעדיגט. פלעגט זי אלעמאל בעטן ברענג מיך א כלי פון די הויז, כ'וועל אנקוקן די כלי, וועל איך קענען וויסן זאלסט יא קויפן צו נישט צו קויפן. דער חסידישער שותף האט נישט געוואוסט דערוועגן, ער האט אויסגעפונען דערפון איז ער געווען אויס מענטש, he didn't feel right, איז ער געגאנגען צו זיין רבי רבי הערשלע ספינקער, ער דערציילט די מעשה, זאגט און רבי הערשלע איז געווארן אינגאנצן אויפגעציטערט און ער זאגט אים, stop immediately, ס'איז מקושר צו כישוף, כוחות הטומאה, stay away with a ten foot pole, don't touch it. ער קומט צוריק צו די שותף, הייבט אן די שותף צו לאכן, וואס? ס'איז גארנישט, ס'איז סתם שטותים, ס'איז סתם, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט קיין כישוף, ס'איז סתם, זי ווייסט, זי קען זען זאכן. ער איז צוריק געקומען צו די רבי, צו רבי הערשלע, זאגט אים אז די שותף איז נישט מסכים. זאגט רבי הערשלע, די נעקסטע מאל ווען דו גייסט, גייסט נעמען א כלי, פאר דו געסט דיין שותף די כלי זאל עס אהין נעמען, טובל די כלי אין א מקווה, לאמיר זען וואס וועט זיין. האט אזוי געטון, נעקסטע מאל ברענגט ער די כלי, זי קוקט און קוקט, זי רופט, וואס האסטו מיר דא געברענגט, ס'איז א נייע כלי, ס'איז נישט פון די הויז. איך זעה גארנישט, איך קען גארנישט זעהן, דאס איז א brand new כלי, has no שייכות צו די הויז. Now, אויב דאס איז, אויב דורך טבילה קען מען נישט זעהן ביי א כלי, איז obvious אז ס'איז מצד הטומאה געווען, right? די מקווה האט גע'כשר'ט די צד הטומאה, און דעמאלטס האט דער שיט מאדערנע שיטה געזעהן אז יש דברים בגו, בגו, און he stayed away און said okay, we're done with that. אבער מ'זעהט פון דעם די גרויסע כח פון מקווה, ווערט ממש א בריה חדשה, און whatever was ווערט אוועקגעפאלן פאלט אוועק. Now, אין מה המקווה מטהר את הטמאים אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל, דאס האב איך שוין איבערגעשמועסט אמאל פון רבי יוסף חיים זאנענפעלד זכרונו לברכה, אז אמאל פלעגט מען נישט אזוי מקפיד זיין צו גיין יעדן טאג אין מקווה, at a certain point in life האט ער אנגעהויבן גיין יעדן טאג האט נישט פארפאסט קיין מקווה, האט מען אים געפרעגט וואס איז געשען what changed that you made this decision, האט ער געזאגט ער האט אמאל געטראכט אז א גוי גייט זיך מל'ן, א גוי גייט ווערן א איד, אפילו ער האט זיך גע'מל'ט, ער האט געלערנט די הלכות, אלעס פיין און וואויל, ער האלט שוין נאך די ברית, איז ער נאכנישט קיין איד, זיין וויין איז נאך יין נסך, ווילאנג ער טובל'ט זיך נישט איז ער נישט קיין איד, די סעקונד ער קומט ארויס פון די מקווה איז ער א איד. אויב דאס א מקווה האט א כח צו נעמען א גוי און מאכן א איד, imagine וואס ס'קען טון פאר א איד, און נאך די מעשה זעהן מיר, ממש האט א כח צו מאכן ווי א בריה חדשה, ס'איז נישט די זעלבע מענטש, אינגאנצן א אנדערע זאך.